Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, ana pauluan. Panaglablabas. Saan ama ko na asoldado ni Samson o Bing? Ngam iso ti kang runaan apagtaltalkan ni Ari Herod no maipapanan iti pan nakasalaknib ti pagarian nga iturayan na. Malaksid ngamin anasiglat at dapay na idumduma apigsa ni Samson. Tauray anyapay akadagsenan a banag ket kabailan na abagkatan. Iti maysa nga aldaw ket Pinayaban na kano, Ari Herod. Madama ti ranget iti nagbeddengan ti pagarian iti abagatan. Sigun iti mensahero, nasiglat dagiti soldado ti pagarian arimawot. Kasta ka di, napatag nga Ari? Wen, Samson, kayat ko amapan kay tamot lang ijay. Tapar magam dagiti rimmaot a soldado ti sabali a pagarian. Matungpal, napatag nga Ari. Itamat laing. Kabailanan dagiti soldado ni Ari Herod. Aparmakan dagiti makarangal. Dagiti sumungat at dumaka soldado sa mga. Parutek day tadakil akri. Ta isuti porwak ko katakot. Ita, ipurwak kong day tadakil akayot kadagiti sumungat at soldado. Mapaay kayo! Abang sakop iti pagarian ni! Saan kayo ngagbaligi? Kas iti sigud, Samson. Napaay dagiti nagdurso kamang sakop kuma iti pagarian. Gapo iti naidumduma a kinasiglat kan kinamaingel mo. Pakaydayawag tagserbi kada kayo, Ari Herod. Aging gangad daka, Samson. Masigurado nga awan to apulos ti agbaligi amang sakop iti pagarian. Aramidag ti amin nakabailag amang protektar iti pagarian, Ari Herod. Nasaya at nukasta, Samson. Apay no sigalangen ti pagbalinag a leader dagiti soldado ti palasyo. Kontento ag iti panagbiag ko. Kas gagangay laeng nga agindag iti pagarian, Ari Herod. Iso ala dingitek, ngamjak maawat ti responsibilidad, akayat yung ipabaklay kanyak. Samson. Kas itinakunakon, Ari Herod, nakasaganag agserbi kada kayo. Nakasaganag amang salaknib iti pagarian. Ngam saan dakkuman apagbalinan a pangulo, dagiti soldado ti palasyo. Kasta gayam ti kayat ti Ari, anak ko. Wen ina, ngam nagkadkadak, saan ko nga inawat ti responsibilidad? Naimbag ta saan ang nagpilit ni Ari Herod. Ina, Narungsot ni Ari Herod. Noan niya ti kayat na, rumbeng ang matungpal. Ang mga nulimad agumurakan ka ti Ari. saan mat siguro ina? Ngamin, inlawlawag ko matkan ko na. No ape asaan ko ang mabalin niya awaten ti pagpabaklay na a responsibilidad. Anak ko, Patsyek anawatan nak tinapatag nga Ari, ina. sapay la ko mga rod, tawan ti rumso aparikot, anak ko. Patsyek nga awan. Iso adi kay madanagan. Ken maysa, impagakmeten anak kasaganag amang salaknib iti pagarian no kasapulan. Nusak lamay sa madaydayaw nga Ari. Saan kumarumbang ngay manugot kayo iti kayat ni Samson? Anya ti kayat mo asawan, ministro. Si kati Ari madaydayaw. Lintag ti tunggal saom. Awan ti asino man ang mabalin niya agkadkad. Nga uray pa ni Samson. Ministro. Amangan nutuladan ton ti daduma nga agindag diti pagarian ti kastyang inaramid ni Samson madaydayaw.
Amangan no agkudkudan tumot na ni tanyaman akayat mo. At dati punto metikas tangay pagam, ministro. Napatag nga ari. Ala, ipayab mo ni Samson itamot laeng. Kayat ko, akasarita. Saan ko ang maguston tinanggag ko asaritaan ti amak? Kanti ministro na, dama. Apay ngamin, napatag a prinsesa. Naalukoy ti ministro ti palasyo ti amak. Amang pilit ka ni Samson, nga agbalin a lider dagiti soldado ti palasyo. Ha? Ngam, saan akayat ni Samson ti kasta? Saan ka di? Dayta nga ro ti pagdanagag. Amangan no anya ti mapasamak, no ipilit ti amak nga ari ti kayat na. Prinsesa Alia. Anya ti rumbang aramidag. Kasanon, no saan ang makapagkinaawatan ti amak nga ari, kan ni Samson. Napatag nga ari, naibagakbutin kada kayo. No apay asaan ko ang mabalin niya awatin ti idijaya yo a responsibilidad. Ammum ka di, noan niya ti dusa, para kadagiti mang sukiri ti ari, Samson. Napatag nga ari. Kabaalak nga ipapungsay ti ulom, no agkadkad ka. May sasaludsod, may sasungbat. Mayat kakadi iti jaya kasi kanti agbalin ang leader dagiti soldado ti palasyo. Saan madaydayaw nga ari? Aniya. Natanggan ti ulom, Samson. Bueno, uray pa'y sikati ka maingelan nga agindag dito'y pagaryan. Rumbeng la, amadusa ka. Biddo ti kayat mo ama pasamak, amak nga ari. Iso akasayaatan, no paukarkara mo ni Samson, anak kakadena iti plaza ti pagarian. Di nakisuro, Prinsesa Alia. Amok ti ar-aramidak. Amak nga ari. At dapay nabatba ti aduang aldaw, tapno agbaliw ti pangadeng na. Katjak kaya na makibiyang kay ti daytoy, Prinsesa Alia. Siyak ti ari, kat no anyaman ti imbaga, isungarod ti masuro. Anak ko, at dapay inted ti ari apawayway mo. Tapno agbaliw ti desisyon mo. Umanugot kan iti kayat na. Tapno di na ipapungsay ti ulom. Si pupuso nga klonag daytoy akayat tinapatag nga ari. Ina, ngamjak umanugot iti kayat na ama pasamak. Awan mo't ti dakes na. No si kanti mangidaulo kadagiti soldado na, anak ko. Adda palimod ko asal sa limot matak. Kat naman nugot ak iti kayat ti ari. Mapukaw ti talugadin ko. No umanugot ak iti kayat na. Anya? Day tatagpay so ina. Iso nga ore ipapungsay ti ari ti ulog. Sa anak nga umanugot iti kitaw na. Nadlaw ko napatag ni Samson ti inana, madaydayaw nga ari. Anya ti kayat mo asawan, ministro? Mabalin tayong aramaten ti inana. Tapno umanugot iti kayat mo, madaydayaw nga ari. Anya? Parigaten tayo iti sangwanan na ti inana. Patsyak nga umanugot to ni Samson iti kayat yo. Uwan ngagpaiso. Nasirip ka nakapanunot iti kasta, ministro. Magustuak dayta na isingasing mo. Sige, kasta, tiaramiden tayo. Naska na mapaanugot tayo ni Samson iti kayat ko. Ala, ministro. Sika ti mangidaulo kadagiti soldado amang ipatungpal iti singasing mo. Anya ti kayat asawan da ito'y, apo ministro. Sumurot ka kada kami.
Mapantayo iti nakaikadenaan ni Samson. Ngam apay. Awanin ta dupay asaw. Umaykan. Biddo ti aramidam amak nga ari. Saan aron ba nga iraman mo ti ina ni Samson? Siyak ti ari. Siyak ti rumbeng nga matulog. Awan ti asino man na mabalin amang supyat iti pagayatan. Ngam amak nga ari, amang anoan niya ti mapasamak. Di ka makibiyang. Siyak ti matulog kunak lang aruden. Mapasamak noan niya ti kayat ko. Saan? Diyot ang rantinak! Saan mi asar dengan ti inam? Aging ka di ka umanugot iti kayat ti ari. Sige, soldado! Saplitan nyo pa iti latigo ti ina ni Samson! Saan? Pinagkan ti kadena! Agbayad kayo! Agbayad kayo, tinangina! Kapoy tinaramid joy tinak! Agikaro kayo! Apay ngayon kuyog ng lito'y nalayang apasat ti pagarian. Tapno saan ka mairaman iti panaglablabos ti amam nga ari? Kan ti ministro ti palasyo, napatag a prinsesa. Anya ti kayat mo asawan. Nakapungtot ni Samson iti inaramid da iti inana. Nalaos ti pungtot na, kat dinangran na pa yan dagiti soldado a binilin ti amam. Anya? Dahito ti agpaiso na pataga prinsesa. Iso nga impanaw ka iti palasyo. Anya tinapasamak, ministro. Madaydayaw nga ari. Napagka ni Samson ti kadena. Nalaos ti pungtot na, kat dinangran na pa yan ti daddo mga soldado. Aniya. Agturungan dito'y palasyo ni Samson. Ang mga naan niya ti aramidan na kada kayo. Saan na mabalin? Naske na mapatay yun ni Samson. At dadagiti soldado amang lapad ken kuana di tarwar ti palasyo. Ministro, agin-ginad! Saan madaydayaw nga ari? Rob-roban ni Samson ti palasyo. Anya, saan na mabalin? Marban ti palasyo madaydayaw nga ari! Marban! Gapo iti nakaro a pungtot ni Samson. Iti panaglablabas ti ari, anagserbian na. Rineba na ti palasyo. Kat nairaman anagaburan ti narungsot nga ari ken ti ministro na. Nagkit daw ni Samson iti pamakawan ken ni prinsesa Alia. Kat inkarina asalakniban na latta ti pagarian. Nasakit para kani prinsesa Alia tinapasamak iti amana ngam amuna ati amin a napasamak kat bunga ti panaglablabas ti amana nga ari. Bueno bing ditan tinaggibusan ti sarasarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit?
No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinnaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.